Hæ, ég heiti Sigurður Pétur og ég ætla að segja ykkur hvernig ég skaut tónleikana hans Friðriks Dórs í Hörpunni. Ég var að setja eftir töluna og ætlaði að fara að klippa myndbandið. Beint eftir ég var að klára síðasta partina því, fattaði ég að snúran í mæknum var svona smá ekki í. Jesus! Fór þetta í lappa? Oh my god! Anton bara reyna að drepa mig hérna eins og venjulega. Já, ég ætla rétt að vona hljóðið í þessu sé í lagi. Ég var að vlogga hellinga þann. 90% af því hljóði er bara ónýtt. Þannig að ég er búin að ætla að gera það í YouTube myndband og ég ætla ekki að láta þetta að stoppa mig. Þetta verður bara aðeins styttra fyrir vikið. Njótið restina af myndbandinu ef það er eitthvað í lagi. Ok, búin að vlogga. Þetta átti ekki að vera svona langt vlogg. Ég ætlaði bara að taka upp eitthvað smá intro. Núna ég sestur niður og ætla að fara aðeins yfir myndbandið sem ég gerði fyrir Friðrik Dór eða með Friðriki Dór. Ég gerði það fyrir fyrirtæki sem heitir Paxal sem er umboðsskrifstofa. Ég held að það sé rétt hjá mér. Frikki hélt semst tónleika í Hörpunni og ég var beðinn að mynda á sem er geðveikt og mér er geðveikt skemmtilegt að búa til svona tónleikamyndbönd. Og þá var ég ekki að tala tónlistamyndbönd og ég ekki að tala að taka upp tónleikana og fyrst bara eitthvað hérna tveggja klukkutíma að klippa hérna allir tónleikarnir. Heldur finnst mér skemmtilegt að búa til svona ákveðin edit eins og þetta. Þó að Anton hafi útskýrt það mjög vel á hann. Hann klippir sem þetta milli skota. Já. Og lagið kemur síðan yfir, nei, jú, myndbandið. Ah. Myndböndin. Þetta eru raunin mörg myndbönd í einni röð. Nú er síga smá niður. Þá ætla ég samt að útskýra þetta aðeins betur. Ég mætti bara í Hörpuna með bróður mínum sem hjálpaði mér að taka þetta upp. Við byrjum bara á því að finna stað fyrir dótið okkar. Það er mjög mikilvægt að hafa búnaðin sinn á góðum stað. Ég get ekki haft alla linsurnar sem ég vil nota á mér á sama tíma. Þannig ég verð að geta hlaupið eitthvað inn, skipt linsu. Næsta sem ég gerðum var að tala við sviðsstjóra. Ég veit ekki alveg hvað það kalla. En við tölum að það veika og vorum að spyrja hvort við mættum vera á sviðinu. Hann sagði nei fyrst. En hann sagði samt að Frikki hefði í raun loka orðið það. Þannig að við endum að spyrja Frikka, Frikki var bara eitthvað, já, með alveg á sviðinu. En síðan þegar tónleikarnir byrjuðu loksins, þá áttaði ég mig á því að vjúið fyrir framan sviðið, svona smá pláss á milli sviðsins og áhorfendanna. Það var frábært að vera til að skjóta, þannig að ég endaði í raun á því að fara mér lítið upp á sviðið. Þessi, ég vildi ekki vera að finna rétta manninn til að spurja, til þess að ég er ekki tæklaður upp á sviðið eða eitthvað, þannig að ég endaði í raun ekkert að fara mikið upp á sviðið. Við þá stundum vorum síðan svona að tala saman alltaf inn á milli, ég ætla að fara hingað, eigum að hittast hér. Þetta er alveg svolítið stór salur, þannig að maður þarf svolítið að plana og við tókum það held í tvisvar sinnum sem við fórum inn í krátið og það er alveg eitthvað sem þú þarft að ákveða að gera. Bæði þess tekur tíma á að segja þúsund sem afsaki, þess að komast framar og tróða þessi með myndavél inn í krátið og síðan tekur líka tíma að komast út úr í aftur, þannig að þú ert að velja það vel og út frá líka lagalistanum. Þannig að við vorum alltaf að skoða, ok, hann er bara að taka þetta lag næst, ég vil ná því nálægt honum, þannig ég ætla ekki að vera í krátinu þá. Það voru stóru svalir þarna sem við geymdum með dótið okkar á, þannig að við fórum nokkuð sem upp á þær. Það er líka eitthvað sem maður þarf að reyna að plana svolítið. Er ég tilbúinn að vera upp á svölum fyrir þetta lag? Eða vill ég vera í andlitinu honum eins mikið og ég get. Fyrir alltaf kamerunördana sem er að horfa á þetta, þá eru þetta stillingarnar sem ég notaði. Ég held ég nefnir ekki að fara of mikið í það, þetta er flestum eru alltaf sama. Eftir tökunar, þá var hann bara að koma að eftirvinnslunni. Fyrsta sem ég gerði þá var að hanna þennan hljóðheim eða þessa sound effecta sem koma í byrjun. Þetta eru svona 8-9 sekúndur þar sem er engin tónlist og bara sound effectar. Bara þessar 9 sekúndur tókum örugglega jafn langan tíma á restina myndbandinu. Einfaldlega út af því að ég er ekki hljóðmaður. Mér finnst ég þurfa að ná ákveðni harmoníu í hljóðunum. Þú veist, ég get ekki bara sett hellinga random sound effectum. Þau þurfa náttúrulega bæði að passa við myndefnið og myndefnið þarf að passa við hljóðin og síðan þurfa þau að vera í einhverjum svona rytma líka. Þannig að þetta þarf að vera svona soldið eins og eitthvað lag. Mér varst þetta frábær leið til þess að ná athygli áhorfendanna út af þetta er eitthvað svona smá skrítið. Ef ég get gert eitthvað til þess að grípa fólk í byrjun á myndbandinu þá vil ég gera það. Síðan var það eiginlega bara að raða myndefni á tímalínuna, reyna að finna myndefni sem passaði vel við lagið. Ég endaði að stytta hann að millipartinn þar sem hann er eitthvað að djóka með sjómla. Hann talaði miklu meiri í honum en endaði að stytta hann og það hann var aðeins langur. Þannig að þetta er samfélagsmiðla myndband. Þetta er hratt, þetta á að vera hratt. Þetta á að grípa athygli, fólk á að nenna að horfa á þetta allt. Þess vegna er þetta svona stutt. Þetta er svona það sem er í gangi í haustum á mér. Meðan ég bý til svona myndband, þið getið horft á allt myndbandið ef þið ítið á linkin hérna fyrir neðan. Ef ykkur fannst þetta áhugavert eða skemmtilegt þá meðið endilega likea þetta myndband eða kommenta. Ég svara öllum kommentum, síðan meðið líka að deila þessu myndbandið með bara mömmu ykkar, frændi ykkar, vin ykkar, horfa á þetta með kettinum ykkar. Annars bara takk fyrir að horfa og
sjáumst vonandi sem fyrst. Þetta er Eiður, hann býr til all bestu podcast á Íslandi. Þetta er maðurinn á baku öll podcast á Íslandi. Í hvert að vinna, Anton? Ég er að vinna í... Þetta er óstaða fyrst verkefni, þannig að ég ætla ekki að segja hvað heitir. Ég skal gefa ykkur smá sneak peek. Sá þetta?